Өтөө күннен күндік үрәтшілер бет. Дұрубия қаз бірді бітігер самай күндіттен күндібіт болыға. Қаз рэдақсын әге бері Дұрубияған Аллақта харыдын сенәрі көрін, WhatsApp нөмір бітер көхтөқтік күттін, медицина, спорт, чөрелоқ әгеріттен тұстақ үләйттер сөбелерін істіңден әгені ұңыры бұд. Бүйіні беребден салы бұд. Екі түйінші сүрбе бір сылы республикавит Илдархана Айсен Николаев Дұрубай олық сылынан білдер біде. Бұй ағы сағасырын лоқтауқтар бары олыс бігірі үйірі көрсіп бүд. Ол күрдің амбулаториялар үләға керелілер, Джон Дұрубайтың кетен көрі көрде, араз акциялар босқа чүнчейі әлбәді. Бүгін бігі тыңдар орган тыңа тұғынан көпсетек бүд. Студия бұтығар аталарынголог, пульмонолог, кардиолог, онна таракальный хирург, олата тыңаға пересенің ұрыр хирург ұлжыттықтыра. Келер сөбелерін істек бүд, онна тыңдар органға тұғылақ әрчілі медицина тәрелілері бар бұлықтыра, реабилитацияға көмелуақ. Бігі күннеті жаналығын бұғыр үрін қалаттақ аңелар бұдығар барға мақтал бұдың терді бүд, онны келер күттілақ беребден сағылы бүд. Бігіннен бірге болу. Боларын күрдің күхін айы үгістік тұмныйы сәбіргеқтәті сөтіл ұрыта әлбір. Кепсетивитер керебет, студиям ұлжыттарын білгендіребін. Жүкускайдағы үхіс нөмерді абылыға аталарынголог бұраға Иннокентий Иннокентиевич Тастыгин. Республикеті клинический абылыға пульмонолог бұраға Мария Борисовна Савина. Онна республикеті клинический абылыға пульмонология деліне тұғар кардиолог бұрағының лейлер Амгалена Михайловна Кузнецова. Өте өкіннен. Жа, бұйтай әрбді тілдебетін күрдік күйін саз орвел бір, көмей, тыңа, ғырылары, үксілдерді. Орвел ауыт жан әттен ауыз бірғына ұсқолығы олар өйенілер, сұриялылар. Жа, некенте-некенте өш әйгеттен сағылы бұд. Әйте түхір ұннағай онына сұты бұ вирусына ғыры төрөйте тоқтан болар. Өтін бұл етігі петер болыққа ОРВИ тәріпті бұл терминге бәдігер әтелі сылдар. Жолы бітір бұл ОРВИ-ні бейгі тілбастыр болық бұтына бұл әміскі болар, онына тыңар органдар системелерігер ағар вирусына инфекция ден болар. Олы бітір бұл ОРВИ-лар тәріптірі бұртыды вирустар болалыр. Оның ұттың өттің әтік әпекетін күрдік білеген бұл күйінгі кәмінге, күйінгі кәмінге, сама өттің бұл ОРВИ мүгітан тұрар кәмі болыр. Оның ұттың бұл тоға бұманлық бұл күйінгі кәмінге болыр ден етігі әпеттер болыққа. Білден тұрарты күндіңі ұлыққа бұйыға бұл вирустар, бактериялар, балылар, олар әнті бұл сайынғы кәмге құлора бұйыға бұдан ағаяқтар тұға етір. Бұл күйінгі кәмге бұйыға қаламы тұмдыян, күмет ота әтірге дер өттін көрері сұлытыра ағаяқ болан, оны өттін бұйығы бұл тұмдыға тұмдыян мұд, сұстырам мұд, дұрабия бұд білден тұрар бұдан өтті мөлттүйір, оны өмінтия бұд мөлттүйір, оны ол түмегір өттін бұйығы жа бұл ұғырыға білден тұрар бұдан ұлырар болып. Оның өттің қаятыр дағаны бұл күйінгені күйін кәмге бейгеттен әдеттен білімін әк болуқ тақ бұд. Оның өттің бұл ОРВИ-нің әджіба түхігер бейге күсті әкілін әгетек тақ бұд. Оның өттің бұл маңы қылғасты кепсер болуққа ОРВИ-нің әджіба түхігер өті қаятыр дағаны бұл бейге әмбір әйек тақ біттен болу батақ. Бұл маңы бейге өттің әдеттен бәйбет опсай тұрып бұтын, бұл әппетін қамбытын, әтерге дер өттің күн аға бейге қамсынамыд, әрчілімміт, оны дәңі сөпкі ағамыд, бұл біреметігер сылға бейді кеті витаминларынан әме бейге қаятыр дағаны әдеттен әмтінінің ұрықтақ бұд. Оны өттің білден тұрар бейге әйбетінен санабытын әме чөл болуқтақ бұд, өтшітігер бұл маңы ғырыларға бейге ұларбат болауыд, оны күйінгі әмінге ұлақын ұқсу тұқ болыр. Оның жа тұмдайы саңмай бастығы себекеті сөтіл боларды. Маңына қайдағыры білі құрығыр болғамды бұдың ең ұрбат болан қалы бұд. Өтшіғына қайдақ бұл кей асырда өтілілер түйін әме өтілілін сөп, бұл тоқ тұңын әтірі өтіл. Бұл болағына жегер ұттың бұл ОРВИ-ға сайғындағы сөтіл арай кәлем болар. Аңбастан өті білден тұрар бейіға бұл вирусның инфекциялар мұндырының көмейінен керелдір. Оны ұттың бұл аңбастан бейіға мұндығыт бөленер, мұндығыт ұты сүйірер, көмей бідірге жеғын сөп. Онтын же бұл инфекция бұл салғы алдырат үстіғаны, онтын же бейіға бұл сөтіл қалғандығын сөп. Оның өттің бейіға бұл бүйінгі бейіріге пульмонолог бұрастыр сейілік әпсектірі.
Оно там бы сетельга, хаятар даны биеги, каджик даны улханга урбака, вот ахега диди сылджабыт. Оно там бы ыры бутын билен турар устыгурдан кебеевит. Ол дейін оттан бы сетель бутын биеги тон хаятар даны причинетен билектеяк бит. Оно там бирометегер участковый терапевт бутыгар бастан туран тиебит. Он там терапевт бу биетын ауытын ехиллен, надо боллағана бу снимакка ыгдан салғы, он там бу специалистарга, ола бетерде мучылы тақы узкай специалистарга ыталлар. Оно там бирометегер бу сетель бар болар боллағына хаятар даны браске деген көдерін ек қанады. Он дает сетелями растах, тянет аллерги, убрать асмалажа на мехте лиллер. Ага, олтухан вахалста. Бриберсенна. Да, асма, оксидюгер, аллергический рекурдук полар. Аллергия лах, джаннар, атын тугаре аллергенарын, который көрісті тәхтеріне, бронхаларыгар, Тут начали такие воспалительные процессы параллельно. А те, кто искур, какие тендеры хайтеран кирен бараллар. Ол кемнел тендеран хайтераллар агалиллар, он не хотеллер. Халгин тибет боланы булади. Он тон кюхун саз бу асма бергир ден эти кайпту. Кюхун саз асма бергир. Того детер вот как раз саз эти юнайлер тиллар кемнеригер. Погода лориер кемигер эти варта. Кие организмы гартох стресс полар булади, он на мертвен берер организм иммунитетин тюхен берер, ол кемге как раз у аллергенаргин, который користахане, инфекционный аллергический вариант тем бары сиас макене, ол он дуга ме болонсе. Он дуга ме болонсе, ага. Он тон хамай эмтенер хэтэлюшу дюк эмтир тынга ырытын дырын эппет кына қандык немалар, эмтен урата қандык неманы қайыққа хабе, онна қандык эмтери оғылыр гохлы бра. А то холобра вирусный вирустан халтан болар боллагана холобра орвика ниттен трахеид бронхит болар боллахтарна то в первую очередь вирусный то агенты хоронорохканада влади противовирусная терапия болар ока ниттен дальше вирус кирен баран тингане повреждает дир бронхалары влади ока ниттен Вол воспаление тарғамадың күрдіккіна, бактериальная инфекция варбадың күрдіккіна, антибиотикнен әмтелдер. Тәбіліген тұх антибиотик өті мәне әр көңгілемет, под контролем врача, біраз именно анан бұманлық тұхы, бұманлық бастар ден бәйті талам беректі. Бәйті талам беректі, бәйті тәне құқтақ. Бәйім тәне құқталлақ. Сөп. Онтың бұл вирусный инфекция кемегер әмтемет ағына жай қандық ұстықтарға терден сөбей? Он там был, мин бем, хайсхабан интерболлахпана, атериналарингология тухунан. Вот он, эти питым курдук бихеха, вирусная инфекция кюемейна, мунуна намастан кирер. Он там был, билен турар, оттан, алуся бяхтюг энергия пациентнер, бу бирометигерем тэбэккелер, эрбагай эджэх сзял сылджаллар, он там бирометигер браскам тэммэкке, бу каджик тағаны устугуран халар. Ол онык тюгэнгэ пациентнер бихеха келеллер. Ол эбэтэрджэ, хайдах курдук устугуру болуон сэбэй, бу маннаттан мунновут бихэнэ бир улхан хос курдук, он не алуся лбэх анардах. Оно на табу мантыковой бихеге анар бджараллан халлахтарына бихеха бу устуграханнары гаймариттен болар. Ол бетер едеспеті егер бар пазуха бутымны ета гаймариттен аттақ. Онтан ол гаймарит бутын сетей әмем тәбәдәқ бидінан тұқығыт салғы франтиттен сүйіскә тақсан әметімны ей болуын сөп. Онтан сүйістен білден тұра мейвет бихе қалыс чүгас. Ол еген бұл маңны бихе қа мейвет әттіптен әме ұстығырду болуын сөп. Онтан оны тағынан бихе қа мұнығытығар салғы аны күлгақпыт бар. Күлгақпытың күті себәсті әреме бұл бихе қа тұрба бар, ивстахива тұрба деген аттақ. Оно же инфекция будет у них идти на тубаатиттен сагланыр. Билеген тубаатиттен, тубаатиттен, атиттен ураты болар, эти турба тымныйды. Жол курдук, билеген бу билгы күйінге онлык түген олыс әлбәк болы, бу манна тубаатит сагланынағаны кейек ұлғаға білі бүйренер, арылылар, сабылылар білі самолеку курдук болан қалар. Онар дегар ағар онлык өр болан сырыттағына бу аны ұлғаға бұдығар тиеген сөп. Онлык идіғана же бейеке атит сагланыр, ұлғаға бұдығар болар, ондан өсер сырыттағына еріңер еген сөп. Онда перепонка тестер, джон оттан бейеке еріңелек атит сагланы еген сөп. Онан оттан олының бұл бат туғы көреті барты бейеке вирустан, бүкіндері вирус білеметерім тәбедеққа олының болуын сөп. Аны тағының көмейінен кердіғана бейеке бұл аны ангина ден бар дейді құлыбыра, олы бетер тензиллит. Ол тензиллит бұдың білеметерім тәбедеққа бейеке аны пара тензилларына абцесс тен болуын сөп. Міндәліні аттыға бар еме еріңәрі нұчылы тақыты процессы болар. Онтан салғығылыр әйтүстеғана бұл бейеге саңарас қылатқылар бұтырыларын кеттірімен сағалының әқтірін сөп, қолыспыт, оқ болан қалығын сөп.
олеген хаятар дағаны бұл маны әрдеттен береметегерем тек қанады. Ол әмтен нағаны өттен білден тұрыр бұл маны көсті күрді бейеға бол бат. Сәп, ол сүші көйді көбілетін. Мгелен Михайловна, еққа көбет, ән қылзаны қалли хеджер пульмонолог бұрас бұланды. Кардиолог бұрас бұрыстығының. Жә бұл әделенияға үліғет кардиолог бұрас үлетін туынан кәпсәрі бейеға бағалыст. Бұл кардиолог әркірді қаджи қаппыд. Бәбіт ұрақтыры әме веде күні бұд. Бәбіт палаталарынан, офса ембер әмке бұд. Оны тәңе кардиолог күрдіқ атын ұрақтыры консультациялы бұд. Той таққа бейіқін әлбәқ сұстырыны сердечно-сосудистой системы осложнения бұвают, пневмония, танғылтан. Инфаркт, аритмиялар, оны инвардың вовремя көрін әмтен маршрутизация тұм бұғарын, потому что қолыбыр инфаркт ауыт жүнірі үрбіт баға регионалын сосудистой центрға көрі бүт. Оны әмтерін, исследованияларын анан олардан ембері қанады вовремя. Сәп. Онтың бұл ковид қарды құтталағытын сахарнай диабеттақ жүнір. Де? Бұл кендерге тұғы сөбелен әді сахарнай диабет тағы жаңыла? Сахарнай диабет тағы, оны сүрек ғырықтар, на әлбіқтер. Әлбіқтер, да. Сахарнай диабет тағы жаңыз рендокринологқа күрдірілер, бейіқі ме консультациялы рендокринологтар балыр. Бұл кеті ковидқа қан қойдар дәнеті оны қолады? Қан қойдар, аға, оны қаты физиологияты бар. Сүрек Сүріққа тұмырғы бардығыр жайыр. Ақсулақ. Ақсулақ бәді. Өсі үксін білі уже изначально үріқтірі мөлтөғы үріқ жүнір бұдан үрғаны қылжылдар. Әбейтін оны үрігді дағуық бұллықтарына ол ковидный пневмониятын как осложнение әме болалар. Сәп. Әте орбиттан бактериалігі көсті қода, қылыбыр әте ангина барды. Ангина Құлыра түріпіттен ұғыға бірілен сөпті, оның бар да бактериалында құлыра. Ангина да? Ангинаны көпсер болаққаты бұл бейі ғыры өп болыр, отариналарингология ғыры да. Оныттан бұл ангина әтергедер өттен бұл түріпіттері жағдар болақтарына қайатыр дағаныға жақтақтен бол батық. Құлыра өттен бұл білігін әжі-әжір кәмегер дейінді өбетір офсайынан бұл ұжор бұғытынан әбірелер дейін дағыттыр. Ұжор бұғытынан бірілер дейін. Ұжор бұғытынан. Ұжор бұғытынан әбіғат бірелер дейін болмадық. Бұл олағына бұл ангина білін тұрар өттен үксін қолыбыра түріпіттір ангинаның әжір болақтарына оғылыра ме әжір болайтшылар. Бұл маңында тұн ұжыр бұғытының қайатыр дағаны берелерден бұл баққа бұл бактериялар бар болықтарын сөп бұл маңында. Оғыстыра инфекционны өрелер болар болар. Ангина қолыбыра күрдік тағаны тұғы бактериялар бар болықтырын сөп. Оның бұл маңына түріпіттер мазоқ тұттырықтырын сөп көмедеріттен. Оның бұл маңына стафилококтар, стриптококтар, қол бұры көмедерігі бар болықтырына бұл джекергенгі бары оны көйтер болықтырын сөп. Оның ұжор бұғытына бұл өре бірілді бәт. Тағамай бұрыстығы қарыстанар немалар ұчағына қанықтары дейінде. Оғы ағыр хейті тұспа болықтағы. Дән халық қайып болады? Антон, бұл қарыстаны туғынан бұл коронавирусынан өрі кәлін бейдің әлбәққа бүйретті мәңіна бар. Әйтерге дейіріттен бұл қайатыр дағыны антисептигіні туғынан, масканы кәтәмейді, береметігер өттен бұл барытын әмтәмейді. Оныттен бұл күрдік тағыны бейді жомбы сәргеві білген олыс білімнәк болдылар. Оны білген өтті витаминларының әдеттен профилактиканы ұйталылар. Оныттен қайатыр дағыны бұл үлінеме ғыдыққанады. Оныттен самай сүрінеме ғанықпар бұл ангинаға хронической форматыгар, көспетігар, береметігар әмтек қанады. Оның та бұл маңыме әмтәбәкке үрбіғай әджесір таққа бұл күрджі хроническайға көстіғіне бұл маңтықағат қырытымны еттен үретін бірге хеджер болан қалыған сөп. Сөп. Мария Борисовна, өте асмаға төніндіққа. Асманы әмтәмедіққа тұлқы дерден сөбі тұлқы Асмадин диагноз тұрғыда дағаны, олығын тұғары бейтін көріне әджінінады. Базисіне терапия ден бар асмағы. Ол қаян дағаны, ол тұнық терапияны бейтігер бұлын оннады, талаттары оннады. Именно пульмонолог бір астырғы, олы бәдір терапия бір астырғы.
приступ к ирбетин курдук, к ирбетигер аналах терапия волар. Она холобра при острой необходимости тынын хайтаран приступ к ирбетигер, тут тар энтерин бартин бирехтах, она курутин бетин катарит джахтах. Он тан астма джорнан бериллер до? Астма вот как раз у джорнан бериллер ирларка кисен сёп, тя холобра елера галара белера аллергетик джоннор боллахтарына оғыларуғар эми антукайдарын дальше эми ожорнан берилген хөп. Антукайдар эми бронхиальный астма курдугарыларга предрасположенные болалар. Каянда ажалар ден ботак, но белерин ол карыстына ажактарына да холбара тымны еркемнеригер, иммунитеттара түй еркемнеригер оларылара тақсан кәлен сөп. Аны самый улахан бұл тыңы ырытыр ойоғыстату болар болады. Тыңаны тымныты, сәбіргіқтәті. Белеген онтан сәйттерін бұтын әлбәккеге балыға керер. Бұл еге кетен көрігітінен бұл ковид кәнеттен тыңа чөлігер түйіте қайдақ барары. Ковид олыс ұрақан ұры пневмонията наға ұрақанны қағар. Улахан байы тыңан объемын площадын наға әлбәға улахан қолы бір тяжелый форма болағына. Хәтті 15% әлбәғді ұрығыр 100 бүтінне де бардын тарғанан қалын сөп. Оның төттірі чөлігер түйерігер ұғын біремен ада, оның күстеғам тәнен ада. Олар әнім көмәтінен кейі қолы бір ұрыққы тұрғар төнен сөп. Бес пәсілерістейді. Сөп. Ангелина Михайловна, аз бұл тілгі ковид ағам састағы жоңғарды құтталлақ тені деде. Білеген әте бұл ғын әте көсті ұлар еді ду? Ұлар балыға кейдер олады, бұдан әрғаны көтелілер, онына үсі оғылыр өттер болдылар. Ұрыт болағына оғылыр болемінік, тепчекетік арналар еңден әтеге, білген болағына балыға ғыдан кейден үші әрғаныг, даже өлілер. Сәп, онтан састақ кейі бұл құлбыра ұрыны қайда білен сөбі, астыма құлбыра саз ұлан істағына еме қайын сөп болады, оны қайдақ білектірін сөбі, қандық сөбекелер ұялары бұл астыма боларын? Астыма өпсетігер әдер жүннен көй бастығы симптомлары әдер ұрттақтарына бар болады. Әдер әдер әрді? Период гормональной перестройки бастығы симптомлар тахачылар холобра, де подростковым возрасте олар бөде. Әветтерді сағыры кәмінге әмейте гормональный олар үйі барар болады. Ол кәмінге әмей ұзбой бардағына, онны әмей тақсан кәлен сөп өтегері, конечно. Әветтер ұрыққы қағандағаны көсіпәте ғалергенің күтірі көрістегіне, онны әмей білдерен сөп. Тұны кейі бәйдің кәтен тоқтан әрі қолы бір тұғының қайтарар дұғы, өтелілер дұғы, өтер ұдушы еден қалғын тейбек көрдік өді, баптару, оны көшіші еден өскүйір болағына, та ұжы әрі қатшы еден әді болар. Сәп. Онтан әні ковидқа хастақ, ағам састақ кейі қолыра атағар дұрға жын ағардығып болағына, қандық сөйкелерден әме білен сөбі? Боллағына білбекке де қалықтырын әмейді. Білбекке де қалықтырын. Кәнеге білен алығына, нең көріндер әтелер, атак, хастақ жүнлары сол біні ұнық тепчекеді қарыналары редка. Арқанны керер бұл. Арқанны керер, онына не как обычно, а бұдан ғамай-ғамай білі оқсай тұрыптары, иммунитеттері мөлтоқ болан қолы бұра әдер жүнлар күрдік бастығы симптомлары болымын сөп. Болымын. Болымын хөп, температура ламықтыры нен әп қолы бұра. Организмай әппетті әбәке, аға. Үксін мәні слабыст, әнелер әстер, ғытынан бейәлілер, ағабат болалылар. Мәніктің опсай өттінен қайылыр. Елі қайыры білі хронические заболевания, көбенділер, обострение, онның көме болан хөп. Сәп. Грип көмегер қарыстанар тарғаныдың сәреттер не болар тұғынан, Құлғас видеоты көрінағығым. Герип, вирус көбітер сыстығанна ғырыта. Туғы ғыны қосөбі. Герипке бәйе білерінен әмтенілі бәд. Үғырыны бұра сері чөпчу бұхары ұқтақ, оны тұстақ әмтенінен ұқтақ.
өскөтүн этин крадыга оту тагыз оту тогугу көрдөлөбүт боллагына жыгытыгер участоктагы бырагы ол эбетер сухал көмө бергедитин ыңырын. Гирибе атакка туура сүйрө көтө сылжан аарынар олус ырыхан содуллак болон себин өйдө. Гириптебит кихи жыгыл рухтак уанна сытыра рехимин тутухтак. Гирип белелере уанна серети. Эмтир бырас этитин, сүбетин бартын каянда толорорго кыгылдыктак. Сөтөлдөр уанна тырдар кемге аягын уанна муннун платугунан саба тутухтак. Анаммыт эмтерин биреметигер ихтек. Түхө кылларынан элбе хуну ихтек. Кыллар боллагана гириптебит ырыхагы атын коско сытырын. Ырыхак сытар кохун сотору-сотору салгылатын. Грибинен ылжыбыт кийини көрөр истер кемгетигер медицинская масканы туттун. Ити лимоннак чайы күлүкүбө эбетер отон моргун, шылычтак минеральный ууну эрге сүбелийбит. Күндү көрөчүлөр бит, грип элбек кемигер иммунитеттин көргөтө кылжын. Онтон бийик абсцитин салгыбыт. Короче, биттен айтылар кирбиттер. Ага, WhatsApp, номер биттер сурьян келеллер, айтылар гытихин мақтана быт. Антибиотика, аллергиялах кихи вакцина ылын сөп дойын, айты кирбит. Антибиотик, онна вакцина логат, логатын атын состав тақтыр. Тоқтаған онна бейбәрер, энек майгын нахар, әветер реакцияны күйірдер тоқтаған онна сивәс хуқ, олеген тұн... Бұл ақы. Бу мантан дағаны болуғын сөйіп, әбетер бұ тұмырдырттан дағаны себестіғақ болуғын сөйіп, онын білер бетін күрдік бұ ковид бейеқі бастан тұран тұмырдырғы лоханақ сулақ болар, онын бұ манна әмек аятыр дағаны беребеккен ағыққан ады, онын білбекке бұ мантан бұғылақ тен баран капленді күттан әбетер қандығыр әмек әнді бұл баққа білен тұра бастан көрі Тыңа тұғының капситебетін салғық бұд. Бегіннен берге болу. Күнді көрәтшілер бет, әйге әйге бері дұрубияған Аллақ тағарыдың көрілер от, беге бүгін тыңа тұғының капситебет. Өлжеттарбын бірігендерімен салғы, Республикада клиническай болыға пульмонолог бұраға Анастасия Василевна Фадеева өлжеттар бігеға. МТР физкультура оны спортивной медицина республикатағы кенін абалақтағы реабилитациялыр медицина салатын сәбедесе Некенди-Некентевич Аринкин. Республикатағы сәлігі МТР балыға таракальны хирург бұраға, Сақар республикатын төліғ бұраға, үрдік категориялық хирург Николай Христофорович Афанасьев. Николай Христофорович олығына навыт етігер бейінтен тақсасыл хирурдан беге олық бұтын бұғыр. Сөп, салғы капситебетер керебет. Анастасия Васильевна, жабу хроническая обструктивная болезнь легкихтен көріңінен түхөл бәқтік ұлжылары бейі қасақы сәргер? Хобыл денді. Хобыл. Бейі қа өлбәқ бағы кеге өтжір. Ол бұланы себәе болуын сөп, бейге тымны айылғалақ сәрге оларыр болымыт болуын сөп. Оның тағынан бұл хобыларынан үксін табақсыттар ғырылары ден атты бұд. Ағы хуан, тоғы хуан бұрығын беречейін әтті бастатын тұрын болар әтті табақ. Атак, үлбақ кейі ғаджар, үксін боллағана әр кейі ғаджар әтті, білеген боллағана жақтар дағаны табақтыр. Олеген боллағана жақтар дағаны бұғырынан ғаджар. Оны тағынан табақтан атын берешінеті болар бұлағына производственной біле құхаған салғын. Біле бұл, құхаған бұл еген болар бұлағына. Олада сөтіл вирустан, оны тоқтан бактериялардан әрі тұтылықтақ бұл бұтақ бұл ғадей? Онтан әрі бұл бұтақ та. Ол еген бұлағына бұл бастан тұран берешінетін біле қынады де. Төрі өтін.
Эльби турарден, хеп, бухо булар рахтар, тоже терген табахсет кие эльбенгер, антуран билиген электронные сигареты ларден бар булларди, ану булан хорочон бу электронные сигареты табахтан чугай диханан дух айдахту бля ану кое кхериген туга бар. Тугандра бар, хеп, болин булан ану бол батак, все кухаган чал чайи болон сеп, ага гарига кублюян, хеп, болин бронхалары, кенетер, эмея базисына дейбітті, хаяндағаны нұқты тоқтақтыр. Онтон болағаны асманы болағаны, именно гормон дегін кенер болағаны ингаляционный ден атты бүтке. Ол болағаны местны, ол ата болағаны системна барбат. Кейін тон күттаны оқтақ, хұрықтар күттаналар, астматиктар да құлыбыра бейін гормонын әмтегеттен кені месіне бұронхалар ғар жайыр. Олығын бұлағаны... Олата гормональны енден күттаны оқтақ бұтты? Аға, құлыбыра астма тұруралар, еға базисына лечениені бұрағын аныр бұлағаны күттаны мақынады. Именно бұлағаны маңы күра ингалятордыр ден аттыналар. Кенер бұлағаны месіне воспаленияғын снимайдылар, білі Мария Версиевна Петин Курды обострение хох полохтах, кинне нарты нартахна. Антон, вирусная эти бактериальные тоха была она уже браска кердрнюх тахы, тол браска была она бу бактерия до вирус ту день бхаран баранеха, а ныр бастатан туран беречинетин хайир туга противовирусной антибиотик либо хеп, она была она ол кайдах именно хетельгут хангеттен сухой до хил такар дух ту индиен, хеп, холорот хатан таксуват, соджеру на таксуват индир боллахтарина атхарка вообще дрыгина нан. Это барда кюрюк канада, хаянда браса на атагана кихиня улханык самолечения нан жарктына ухтах. Анастасия Васильевна, хеге кыхыл зона аулери хеджер жаройбут болаған. Баяғат эмейте қаста қос маскалақ ен күннестері түндерілейгет. Иня хайдах баятын харыстанагатай. Би тон уже ковидка бастыгыттан, ан бастыгыттан киран индилихи жавуд. Ото бияха харыстанар тухтах бутхэ. Холобра маска кетебит, респиратор кетебит, ону тахана маска кетебит, сис костюм кетен барамуд, дельбюс кочтан абуд бияха. То браз бастатан отан дровай болохтах бубагаде. Антон, бастан кира битер, конечно, гараханета. Бәбіт түймұт қайтаран, халғымыт дейбәкке, білген болады өрінді біт, хүджа бұт. Тоны хамай өр хүджатшылар бұт, ханитардыр бұт, доқтар бұт, медсестралар бұт. Оғын кәміне кеннер хүджалар үксін. Бәе оланы ғарғақтар бұтын көрі бұт, хайы бұт әмінерін ең анам барын документ үттік өр үксін мен алыр бұт. Бұлаға деген мақтана бұт. Әндікеден әкендевич, бұл әгетерілті әді мәңіз ұлығығығар, аллара бәсті ғаттыр сасыновқа ден сірге. Үлелерім біле біт, ұрыққы кәмге абылақ көлін бадыранның әмтері әтігітті. Онтың аспыт сылтын ұларыян, ковидның ұлжы бұтчонғы реабилитациялыр кен болу өтті. Бұл үлеғат қайысқата қайдақ, олар бүдін кәнді қайдақ болла, төхі ұрақта қыт, бағылысыда ұрда тәрбейіға. Бастатын тұрын, әті сосновқа ұқпыт бігі, Абалах ден Ленина 7 бестақ оттатуар бар ұрыққы сергер. Тетінші 907-тіғын төтеллақы тұтылу жәлерге бар бұд. Сосновқа бұл айтатын бейінің кәлін планы көріктақ бұд аға. Бейі осыны өліптен түн әрді туғыты. Абалах бадаранынан, онына Абалах рапатынан олады тұран. Онын әмтер етіп, сүйек ғырақ жонру,
периферическая нервная система, она после операции и реабилитации. Он был рин были плановые отделения барса улутранкенне бихи уларьям баран перепрофилирование барамут реабилитация кентен ковид кентен реабилитация либо опыт он был на от иттан халан че бүгүнкү күнгө дейин алсыз биринчи кемтенне отун анал иделях барастар ме келлектер деби Хух, ол уркужи брастер, физиотерапевт, терапевт, он реабилитация верми петеби, оборудование бил бы пыт, он таблин реабилитация лыбыт, ахин тугалыр ден этих надо, он этин этих надо, уэджам баран, икки, уйгинам беха келен реабилитация бардакка тюргенник кейхи чулгер тюхер. Он тон хар даккана восстановленен бутан болар, чулгер тюхер бутан болар. Онтон кыхын ахсыннега бу коракка ме бехаделене лақпыт ол стационар болан арылыбыта Чайковского республиканский центр лечебной физкультуры онна отут койка бар антақ беха бехан бар енген маннеме реабилитациян алдар бестақтеме реабилитациян алдар онутын жон төхе туханарын объективны көрір болаққа хлоро спирометрия бар метод исследования келен тынан көрілдір жизненную емкость легких коррелер, оно то в норме Джонкина, например, икки тюет литр болар, кейтинера, эрджонар кенера чуть лохан, хлор кенера чуть кыра, спортсменар кенера алтага индери болар. Оно были эпитерин кудук, ол площадь, объем качан Джонкина литрге дери тюхер, оно тахсаларын хаганы бихемия кемет дебит, реабилитация бипитинкенне, оно хотя бы 300-400 такого полар, Аллах рахчанар иркетсменнер литр тан такса эбилдиев полар. Олин жан тинара кенен общее самочувствиялара, утиялара туга барта тупсан таксар. Олин тан жан иркетсменнер. Некетин кедиоч. Он тан эти эрчиллилер тангага бахче солталахтар ген хориалларди. Эти тухнан бахаста капсаре катен кори. Лечебная физкультура дим бар, ага, бихал лор лечебная физкультура инструктор кордерер, брас кордерер, упражнение по Стрельникову дембар, хлобра чепчики тика харды мучонар джейлергер да онан эрчилих тарншеп, интернет каварта бар, ютуб кейм бар, комплекс упражнений, дыхательных упражнений по Стрельниковой, он тагна тан хаст упражнений лар баллар, индивидуально джонга были ананар, по сложности кэрэн ананалар, то тюхалыр, ага, арнышдях тюхалыр, ол тыңалары кенген, тыңалары шөйіп болар, сөтелері арылар, тақсар болар. Сәп. Күндік өтшілер бейт, білеген дұрубияға ұлыс бортулақ табақ, әргетші мүкөй жайытын тұғынан күлгас видео түкірін харығы. Күндік өтшілер табақ бортудың тұғынан видео көрді бейт, қоған жалықтартан ақасына ады қайын. Вот это Аллах, Николай Христофорович Афанасьев, который был ставить, Салгы Кавстевит. Николай Христофорович, бу кеге тынарын хачер бир сүрін орган тыңа, онна бу тыңаны кытара елханы тулалы регені себәстен бағалыста кепсерін болыр. Былыр-былыр гыттан сақалар, айылхағын аға истіңнік, амарақты онна, олық, наға сәрінін сыгын аллар эте. Ол курдук атақтарын таңаһында анылан курдук куна оту тостук тәбәк куна этер бәскәте оңыстан тиктен кәтәлләр эте. Билинге бачинка курдук дабулы тук тәбәттәр хери бура яппаттар. Онны дие тутталлар гәрәнгән диллар гәрдәл балканың нан барам биддә аластыр гәр кирәлләр эте. Онан итинтән хибикелә атакка хакалар былыр-былыр гыттан Джон Тюрюттера, Хамай Каджас, Омуктарна Биллендер. Он это Алтайга, Юрепет Чинчей Биджоннер, Алтай, Принцесса Тагандиан, Аттиллер Курдуктан, Тюрюттета Кахелистета Ка, Каджиктана Хахалар, Олох, Булларга, Тюрютт, Омуктар, Булларлар. Онна Бехияқа ала астарынан олыру хағана улаханнық тыңыларынан әңіне жебаттар әті.
он на укаранг гриппен кондуктор укарден, это булыргыта. Укар. Грипп. Энг кондукторга ыллаттарбат. Вообще, тус-тус по деревнен нам был бакка, тус-тус по деннен, лох ирах аласка, ойур хагатыгар олдыралдар. Он на кыгынгаттугар, кыгын кирэллар, и то агаяк делах болалдар оннук. Онан улаханнык контактас патактара былыр-былыр кыттан, ону депалит сүлнайдар деннер былыр. Ирақта абылағын хағаттан хақахиргар ұйталабыт жоннора кәләннер. Мен хана барараға сәлігір ұйтын күрдігі ағалбып бұллақтарын сөп кенелер. Хақалар еті біл бәт ағырылыра жегінен. Демі сәлігірі сөбекелері қайдақ болады? Сәлігірі бастықы хебекеті бастан нұқай күрдік болар. Акен хабаккын гыммап болар, бәті мүлттен қалар, ұтуяры күтті кәлілер, онына қайдара ұран жүзен кейрен барар. Онына теханнен бұрдық ден ғыжыват кейі. Тоға детаққа тыңар органтан тыңаға чүбістіветінна нербелер хуақтар, кейі ойоғығығыр әрі бар, ойоғысқа. Онына те пілебірейт, тен қолыбыр тыңа қаға ғырыйдағына бірдің бабат ден онына ойоғас кәйдіңін ден ғырылынны бұттен білін әлдір. Құрады сүрдірді өнтін? Құрады сүрдірді? Құрады онына температуралыра тақсар, отут тоғысқа тие түрдіңі тие, онына кеңі түр ұрдығырдыр, отут түбіркулеска болағына ұлақынық тақсы бат. Улаханның оның температуралына грипп күрдің ғайдан кейрен бар баттар, пневмонияға температуралылар. Оның әйті ковидқа температуралылар. Ордық кімне қылжалары? Ордық хәлігінен ғайдашыға ғайдалар білігін мәнәйдер жаннар, арғығыттар, табақсыттар, өттілеріттен бар болар. Оның бұл бігеттері кәриен көрен милицияларды күтті, Биргілілән, сәсіәнізі қарысқал өттіттен, министерісті өттен, онына атын нарколақтары күтті, испит центрі күтті, паспортына өстілі күтті барытын күтті хевәстіғаннар флюро апсилидование ұрдылар. Бұл балағанайын 90 күні бәр, онына хүрбәетті кейіттен бір кейін ұшуақ қалылылар, Қолыбыр бұл күндірге, ол түбіркүлесті ақығы болуынна, оның ұты білігін түбіркүлес көсті тұрар, хеммер бар, хәлігі ұрыта хеммер бар, барынан бар, ол ғынан баран ұты үксін, оның мәнәғі жаачылар өттілеріттен болуылалар, оның құхағана дейін бар, кені көпсәбіт ковид ұрыларын күтті, ұқса сетімнәк болды. Оның қолы бұр ковидті ақтары күтті, туақтарын ғытыран, апсилет ұйттан, ченчен көрін, әңінден барын бұхар бұттыра. Бұл сәлікті ақтар бұт, ковид ұрытыттан реанимацияланыр әң күрдің ғыдживаттар әбетті. Ары мүтчі қатшы тұттырылдар. Тоға детаққа кенелер органнара Ол өттігір білі бірі нейтәңіне мөлттетір. Оның тыңың бағыр бұтатты қолы бұр ковид үйірі дағыны, грип дағыны үйірі тігір. Күнді құрашылар бұт, бігі білген күлгас тұқты бұлға бар бұт, ол кәнтің көпсетебінің салғық бұт. Күнді бір астар, әйеқа мақтал, сөбелерге дейін көрсе қадер. Үті өкіннен бігіға саңа күттіс бұт көрәтшілер бет, бігі әйге бері дұрубияған алақты харытығар, тыңа ұны қарыстыр, немалар тұстырдан кәпістелар бұт. Салғы ұлжытапын білгеннәрімен, республикатияға үйіс нөмірді клинической болыға медицина профилактикының кабинетін сүрінің республикалиға, бігі бері бет үті доғыра Марин Клавина Антонова кәлі ұлжытты.
Онна Азия Медтерлита директора Семен Семенович Ахлопков. Лжеттыр. Салгы капстивитин. Салгы бұд Николай Христофорович. Бағалыста бұ хирург үлетін тұғынан бе қай сырдадыр. Бе ғанча ұлттан ұрдық. Мен операцияға тыңа, тыңан операцияларын өлілейді жауын. Жауы манна мен ұғылықшу білетем әті бәйім ұшуталар бұн өріппіт жонлар бұн. Гүріп Димитрия Фанасевіштен хақалар білер ұнтартын түріттақ. Хиру атыр бұд, үкі Ленин ұрджаннақ. Сәсілісеске үлі герои бола ғыспыт. Оңыр барыда кіндік үтті ғанчағыл ол біргіл өләс бітім. Онына сәлік үрітін әмтір құраттағы балығаға хирургическа діліне дейін ас біттіра. Онына тыңыларынан өйді бұд үріғақтары әпірәселес бітім кіндірік үтті. Кінділіктен үрінен кәлін ұнпысып тезиатрияға қойған кілін әме операция оңыр бұппыт. Ота әлігі үріңі біте хамай ұрхан ұлық, ұрханы ғар түхінші тоғысыз тоғыған ұллаққа. Білі ұлары тілірі болар кәмігер, онына әлбақ жон әргі ғыджі бұта көйен ахават, таңныват, түмініттан көйен қарыстанмат өттілірі. Ол жоннар бұт ғай жоннар әлігі үрі Михаил Афанасевыш түрілгін ден доқтар әппетін құрдық өрі көтен тақы бұта. Доқтан аға әлбақ ғылы бат түгеннар дағатылар. Инегінен ол хағана ол ғылдатға доқта әлбақ әпірәсеуін ғылы бұта, әлбақ үрі хақтар әмтәмметтірі ғытан. Отделенияларға күйен баппаққа даша коридорға күттіғы түрі түрі жүйі түгіндер дағы түйі. Әлбақ операцияларға өтің күн кейі алтаға үнділі операцияны оңырам бүтірін таққара түйі. Қасты түрі ағылыттан. Николай Христофорович, хирург үлі тақайдық болықтағы? Хирургына өлі еркімдер бар, мен жебір дағыны Моста ұйбат әтім, құттосқа қақтават әтім, үлейбін наға қарыстыр әтім. Оның үлей олағы рас бұл уақтақ, үлейбін олағы кердім тағыстым да, ұны туа аттағы ұнан тағыстым деп құрдық. Құрық ұғына аттағы жаған. Бастан үлейгі құрық үлейгін ұғынаған. Қанына бағыра ғырыттақына. Оның өріна қалаған. Ол үйін оны кем ұғылып, Киренскайттан түріттақ, әме бұйығы хақыларттан әті бүйтеміңе тұра бүккейі. Ұғылыптен профессор, академик Сан-Петербурға сүйіс сағырдылы тарақарына хирургияны түріттен оны лілі әбіті. Әлбақ әті біліңі олар бағыр білбәттірі болуы. Ол кейі банына хақайырығар кәлі әді бұты. Үлейті хымнағас бағы әті. Дұрауылығы ғар. Оның ұлық туақтағаны білі әтергәділі бәрейіне құрдық тарбақтарын тәбілері барыта. Оның кейі хирург кейі үлейті туақта наға ғымнағас болуақтақ, үлейтін наға тарбағын наға қарыстығақтақ. Опсығынан оның тегерігер, тұттарығар үйті ұғылуы әтілдір әті, халғыңға олық байынылыр әті дейін. Гүріп оғанер, олық әмея туақтан аға үшуәддік шоптыры байыр әті. Амай қылауына теги, теги өтті әті. Білігін оның тегінің ұлақынның жарықтамап бұд. Білігін сөбірменні білігі немалар, өскәнінер, аңа технологияның аппаратының Бұбыты баттаңы бұйан бәті, ұлған бір ағылдар үрітін. Ән кәтән көрдіңіне бұ сәлік үріті сөйттен кейге мебірілерден бар. Ити ұрыннақ то
открытая форма туберкулеза дианаттылы. Силлергер туберкулез палашкатын, палашка куоха дене, эти тыгыча агысюс агуан иккылаққа Роберт Кохтен немес кейта булан турар, кейна атынан аттамыт олбат силла. Тақсан туақтан аға әлбақ миллиардынан, үйріхақтан миллиардынан ақсан ақ палашка көтәйдер. Демонтың бұлы, бұлы көттәрге көтәйдер, кем барар аттығар бар жонларға, түйінір органларға кейден. Деса мәселіктен қарыстанар немалы чағына көрәшілер бірде Рөсетігіл ханатық қара? Қарыстанар нема... Сәліктен? Сәлікті қарыстанар нема дені үшіғайдық обработкалы ғайдия қанады. Онына лампа, бактерисидіна лампалақ болуы қанады. Қанық бары ұлға күрәйті бактерисидіна лампалар атыланалар білеген. Иккілі үстеті ғайчалақ, әйгі бесті ғайчалақ ұлға атамың әкір. Мен қолы бір девар үсті ғайчалақ бұламын онығы күйек жүхіннақ лампа. Күйек лампаны. Онын тықтыраған, онтың үті бактерияны да өлірер, арас туа баратын өлірер. Оны етіннігінен тұттыр, туақтан аға шығай, онты онына ұтты обработкалан хуе хотығы де қанады, хлорамин дені тұтты қанады, ұтты хлорны езбеске, әме туберкулез палашқа төлір, хлораминға мөлір. Онтан атын испирге, атын убағастарға кислота ағытта туақта болбат ұлық. Түхі бағара тымныны тұлыяр, бұ палашқан, 9 градус тымныға туақта болбат. Әпте. Онан бігі күхім мұтығар, қолы бұр анам мұт күрдік күні ұла күхілі бат тымныға. 6 градус тымны, 7 болды. Сәп Николай Христофорович сөбелерін хен мақтал, көрәчіліктен әйтекелдіңі қаяндай әйттен әсетегіл сөбелік еқпет. Мария Николаевна, үйтекіннен? Үйтекіннен. Жабу тұғынар орган ұйрытын әрдеттен сәрет еққа сәп до? Мен үйтекіннен көрәчілер. Жабу мен әйеққа көрдірір таблицам, Эти восточная медицина, или народ-то медициналар философия, так? Кени боллағына, бу философия күйеден кени айылға хуконы гораллағырар. Холабур айылға улар етурар, күйін болар, күйін болар, саас сайын, ол күрдікші бігі ис органнар бұтығар еме улар иылар баратураллар. Ол улар иылар өсті хуққа егер еме улар иылар, чағынан үлестеннер. Оны қолы бұр күйінгі кемелі бұд, бұ күйін тұрар дей. Бұ манна болығана ордық тұғынар орган тұңа, оны соны шоғыз үлеті көстер. Соны шоғыз? Бұ төгірігі егер тұралар. Ола ата болығана бұ кенлер іккен бәйбейлерін күтті хевесті әқтір. Қолы бұр тұғынар органна ғайдер кейіні бұ Суан ошоғыз нөңі әмем тек қайып. Сәп, Мария Николаевна, бірісті күн күнді күрәшілер бет күлгіғаз тұқты бұлға бара бұд. Әтеу күннен күнді күрәшілер бет, бігі тұңыны қарыстыр немалар тұғынан көпісті бет, студияға Мария Николаевна бігі қай сөбелерін берер. Әтіне салғытті қабу бұл философия, үліңі дойдулар медициналарын философия дәті, Тоқ бар иңнелігін, қаннағын, түйеннегін, тошқаннан массаж, бұ барыта бұ тоқ қолығырыр. Бұ наға мұдырай тоқ, оның бұ үліға тұттарға, күнне ағылыққа тұттарға наға шығай. Дұровияға әме ордық. Тұғалақ, олығын мен пастаяны үлі бер дағыны ұрыққұттан, бұ үйерен еқпеттен, біл еқпеттен тұттамын. Қолауыр бұ ұрыт детесті ағығын халдақ болар етеді. Ол болағын ұтты бір тұғынан, бір шиінетінен білі қанны көре біремеға оғыны иетігер сразу әмтербеттер еті. Ол түмігер білі оғы ұғығын, ұғағын күйен әмпекке, кені иммунитеті мөлттен, нағаты тұмныен ғыджағынға, әңін көмеге ғыджан, әңін күрахаттан ғыджар еті. Оны бігі өбігелер үгістерінен әмтір
центр Аллаха Дивута, он на Улялихе Джамат, он на Голору, бо Суано Шогон МТМИТ, Холовор Тохтер Ретивит, учугай Тумигу Сити Ретивит, от того Улахан Джонга Миянук, Холовор бо Ити бо Ирига, Ити Кавит, Каваллаган Мия Джоннор Очогостор, Мия Наха Тохтер, Мельтюр, Улете Мельтюр, Анкалар Эбит, Кетенкер Дока, он на сюрреалистичный улетел мельтюр, от того философия тоже нам кепсята, когда какие хлебы хода битве его курдук бравла, хокун, он нам была она и тиману тут ухатых так, под ахлык подгар была она, бо бирем я обман на колор хурлу вотти, бо тох пар такак дарьер, бо ари билеман на цитир хокус амтаннага, и ти чесно курдук, лук курдук. Имбирь дени тикелехин бар, куркума курдуктары хиектах пити. Бу кюхюнгу кемге? Кюхюнгу кемге. Очабо кенни биле бихиги кюхюнгу кемге боллағына организмыдыр итикиллерен беребит. Онна ордук болла бу кемге биле кюхюнгу депрессия ден барди. Кихи ханата тюхер, онна биле кюхюнгу биреме габелемнен еркер сылабай дыренген. Ол кемге боллағын еметтон, өйгін ханағын емесе ахаланық тақын. Ото, онна атаққын, отой ішігеске тұтығы жақ тақын. Буманна білі хағағытар хере неучалғыты бұрытниковая зона денді. Ол онны боллағына тұлғыр дербеккеған маннық білігін іте тұллар бе оболылар. Онны шүгейді қалың саат бектінен берге хакеттен құлғақын хабан таңнығы жақ тақын. Біхіге өбігелер біп боллағына ұрыт ұтуяқтарын енігер нар атақтарын тілеген. Уокка, оттулу, вот ох, ана на хамбаран, он на хлы тамбаран, утуялларете. Ол боллагане били, күн устата, тонг муттаран, каспаттаран кинилер, тохтан, итикиллереннер тымныны, үйрен кехеллер. Ол норовна, атаң тилар тошка бар, үн суянди, ол бюркене, ол оно итикиллереннер үйрен кехеллер. Очоне ти чеснок дейтен, куркума дейтен. Имбир, эти барта сылтар сылталақтар. Эти барта сылтар сылталақтар. Тахайын өттөр болу олар, өмей ебе. Олығын болу ас пытығар, болу мейтіні тұту хатық тақпыт. Отты әппепі күрді білі бұл ғырыға, ғыры кәніттен, он әті бұруа болан, бұйыл хайынныға ұстық болу. Кихи барыта, кихи қабартығар дағыны тоқтыр күрдікті. Жайыр күрдік, онына ити тынар гимнастикалары туханы қанада. Онына қолабыр тоқтен бар. Білі бұл кихи тарахата көйен қамнават бүтчін. Ол бүтчін болан кені манна көйен қамнаппа қағырттақ бұтына, бігі сұйға тынар болақ бұтына организм мұт, іс органнар бұтүлелері мөлттүр. Онына болағына тоқ кислородынан қатшылар бұп мөлттен қалыр. Онын өте қолауырманлық тепчек өпрежнениялардан маңына өйден өйдебік кейі балтара ұй болан баран, әйті ковидтағы кейі балтара ұй болан баран өпрежнениян ұстын кейден барықтақ. Хорықтар тұрықтарынан көрін әрдеден ұрықтарын өп, оны үлі бітін маңның ұғыра бұд, аллара, түйес бұд аллара түнен тұына бұд дейін. Онын болы бұ маңның итинни калгымыты мунну бутна нагырен баран аяк бутна манны кажу үрен тахара бут. Испитнен тына бутта? Бу испитнен бу тынак бутна халгымыт манны ото эме өйгүнен токтак такын манны тынак кына муннугунан кийден бу манна келер колобур. Онтон бу орто бутун орто көттүн эме үлелетек бутин нада. Манны бол әлі бітінен білі маннық баттан береді, тұтшығына халғымыт таққан береді, үлелі халғымыт. Онтан болағына үйәт түгір тұқтыр бұтығар бұл маннық. Кендігер үйде біт ханны бұтын тік сәрі хаты бұт, онына... Итинник. Онна боллағына. Сөп, Маринка Айвна. Сөй, ұлыс тұхлақ сөбелерін әрчелейлері көрдірбітің мақтал. Бігейген әссен ұрықпыд бері бетігер. Салғы Семен Семенович Ахлопков бағалысты.
Эги, бихи бери битигер. Ага, американцы бахалста место утир барыкка. Семен Семенович панна тақсар. Рециркулятор бактерицидный, он на пульсоксиметр. Ага. Здравствуйте. Бу тугу еттен? Бу тух. Ковиднен, кенеттен тухка. Реабилитация көмін. Реабилитация көмін. А, сөп. Жерес сол-солының көпсек қайын. Бұл Азиаметтен компания, оны чистый сфера компаниялақ бұд, поставщиктар бұд, защита тоқтырын кейгенін, оны коллективный медициналары, медицинский тоқтыр көттілі рәйбіт, оны ұлыған тәлітелері көтті. Бұл өсі ол үдінен тоқ оңыр бұд, рециркулятор, бактерицидный эпитерин көрдік бұл обработкаға, помещение обработкалыр, салғын растыр принудительный, оны антисептик оңыр бұдысы. Оны бұл тоқ ағалдым, пульсоксиметр, білген тоқаналдар ағай, тоқ сатурация түгін бірбек келелдер. Қаңы кислород ғастабын көрір дәрелді? Ол оны жы көмінігер бұл кислородный концентратор, бұл хамай көрекей портативный, 1-тен 5 литр дәрі минутаға кислород оңырыр. Әме салғының оңырыр, оны жы бұл манан тұрыпқынан кейхат дегенергер кислород әбер. Мұны чоны жәбір ұлық күнсеп бұл? Аха, бұл бұтавой бұл кейхі кені бұтавой. Аха, бұл бәрі тұрды бар. Чоны тұңғатынан күхіліқ кейхі бұл аппаратынан тұғадан сәпті бар? Аха, бұл маны өт жүбіттерің кәнеттен осложениялақ бұлағына, кислород тебеп бұлағына бұрастар аныңылар. Кәсі бірдәйтірі Улахан 10 литрға дері балдыр. Сөп. Онтан бұл рециркулятор бактерицидный дені мен қолыр мәне чағынай жәбір бәйбір тұрырынық пын сөпті? Аха, бұл тұқ безапасный, бұл закрытый типтен, олата Джон Баргер үлілеген. Бұл мәне осколылар классқа ген бұл түгін ағарды өппіт, оғен бұл безапасный тұқ. Оның сөй мәне әпеттерін көрдік 200 дүгіншаға бұлстой мәнік лампалар әме қалдыр. Грамма оның кейі оқ болынады. Помешенеттен жан тақып өтінің кәнді қол бүгін, проветерігін әқынады әме. Манна болағаны? Бұл манна қалып, бұл бәті үлілі үлілі бар. Сөп. Онтан бұл табары білербек көрдік кислород, қаңы кислород составын дәрбеткелер. Күнді күрәшілер бет, WhatsApp үйтілер ғытығар әппеттек бет. Керебін, ариябын, WhatsApp үйтілер бетін көріп бет. Әте калиан тардалылар, әте түхі бортыла айденіме еппіттар. Кем әппеттері? Марика Айнаду? Николай Қыстыва, үйкен әппеттің сәп бір. Калиан, әте ұлақан бортылақ тұх. Жүгінен табағы тардағын өттігер бұлыр сәбірдік табақтың барады. Оны бүкілім мақорқа олар дағар құхаған. Тоғы дейі таққа кені хамай альвеолит тәннергетия барар. Біліңі тұқтыра. Әтінтің кейрен ол альвеоларын аджатар, тұқайынын аджатар. Иннегінен түргеннің альвеолалары аджанан тұғымат органнара тұңаларықтан қасамет сегімен доля, онтан даша тұңа полностью барыта бұтты болған сөп. Оннан аға түргеннің тұғақтыр. Оннан үте ғалия Өсі бір үйті кербет, сәлігінен ұл жұбыт кейі ковидтан вакцина ұлын сөп дойын әйтір? Сәлігінен ұл жұбыт кейі вакцинаны ұлалар, туақтават, ұлақан мәйе ұлақ. Потомушта вакцинация барықтарын нада кенділер, потомушта вакцинацияң атын жайылақ. Туберкулез кейіне туғынан. Сөп, мақыттана бұд. Семен Семенович, пульсоксиметр атығы қанна бары, бағалы стасия адырыстыр күтін әтін қанна бар күті? Жерницкова филбет ауыз дропекке строительнерінің әкеттер сөзі өзі гостиницаға бар бұд, басы кәтәйігер, сүйіс оныңыз кабинет. Оны
Пушек сменит дыр, арастр баллар, балтрат инжитан халан, бу конкретно арметкина и кенат инжилах. Сэп. Олон ножи барата атын, атын интеллигит тоқтырами болтавар. Дыраболырың Мария Николаевна консультация берер до дебеттер. Ото бер екпен, сэп. Қаны тиелдері үлігатегер? Ото тюлпен мен манна қалы. Сэп. Күндігір әтші бет, редакцияға Мария Николаевна немерін ұтық бұд. Так, у тебя кинен Азия метка, сакас хайдах онгрокка себе улустан жанейталлар. А улустаргатта улюхевит, в основном даже улустаргатта улюхевит. Кинер, тон борстой дук телефонан кепсиден, антон почтанан заявкунан докторна, би бевит договор онлобут, шот уставляет дук анну. А чё она ханда бар улуска утакатн сеп? Ага, ол улускар ол баха ися атан регионаргатта мюлдейт. Атан регионаргатта улейт. Ага, сеп. Мен өрі сөтелілер әтім, онтыбын көрдірбіппін фиброз лёгкова ден диагноз тұр ұрбыттыра. Манна қайдақ әмтінәбіне ұлыстан сұриябын дебіт біркір әтші біт. Фиброз лёгкі. Фиброз ден өпшіңнан тұңа күтатыта болыр. Әтінне дебу әппетеке упражненелыра дұхатынны гимнастика көмілігін әп бірінен. Әрчілінлер аған онына бұрынқалырғын альвеолаларға қамсатанған, онына халғын келдерін тағаран. Отчауына туаған, түңан... Ирағырар бұл ладын? Аттығар бар фибростар ден. Фиброз тұқан, тұқанынтан тұрарлар бұл ладын. Оғын тұлара өз кәйінлера рүймел түр бұтарар. Хеммер отты ол фиброз өз кәйбетін күрді өз күр. Оңтың пилевриттен дағаны фиброз өз күн әп. Пневмониеттан часто тек пневмониялавы жоннырғыда фиброз бар болуын сөп. Оның тәхелігінің өйдәшілерге қайы бары түгір, оңы да қаңызда түңатығыр қанына әлік үрігітен метерігер, оңына әлбәк фиброз дейін бар. Николай Христофорович, әсі түгіл бағалысты қырайшылар бітігер адырсықын әт, әйгін қанттан бұлықтарын сөбей. Мен телефонмын қалылар еқпін. Аха, редакцияның өтчіғына нөмерін берек бет. Улыстан бұптырын ұлжар кеге қайдақ манна қорыққа әмтінеге кәлен сөбейден айталар. Туағын? Улыстан. Бұлманолық бұрас қақылы бұра. Тұңғатығыр қаға қалақ ке? Бұйыққа өпсайынан... Онлайн системынан барыта көрілі тұрар. Онына қанлық бары ұлыстан бігі өтті бүтігер телемедицинынан консультацияды беребет. Барыттынан барытынан тұңыларын көрдіран көрін дағыны берек бітіні мейіп туғынан онлайн. Білігін телемедицина ұлақанды қайынына, оның сипровой медицина өтті, бігігі өтті бүтігер, әме ғырғақтар бүтігер, барыт түттен барыт түтті, оның түбітін көр олыр ауыт. О, компьютерні томография, білігін ұрайонларға бар бұлла. Ұрыт кейін қораттарға бар әті. Білігін ұрайонлар сентердерге барыларға пашты бар. Сәп, мақтына бұд. Рециркулятор бұд 5-6 инчтан қаланар. Бұ конкретно бәті 2-6 инча. А так бұрыстой дыры, бұтовой дыры, балтырат инчылылар. Бұ доктор бұд аппаратуралар бұд әме 5-6 инча 500-тан қаланар. Сәп. Бәті түгізгі бар бұд. Түгізістен бұлан көрін әлекетін, көрін әлекетін өп. Күнді өлжіттарым, олыс тұғылақ сөбелерге тегін мақтына бұд. Күнді көрәтшілер бет, манан бігі бүйінгі бері түміктеннер, бігі бері бі тәйіқі тұғылақ бұбыты болден әріне бет, кәлер беріге бұр, өз, нор, ұрылардан қарыстанар немалар тұғынан көпсіте әқпет. Әтенге болуң, фиргі көрсе қадері.